Due poesie, la prima è La Tuerne de Fig, Lamento di Figlio. La Tuerne de Fig, Lamento di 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 Mamma, tu che affresivi pezzellete, chi fiore più amorosa, rosa mai, frangette dolce, frangettuzza, me. Musono, campanetta, larve strane, embere, spinza, sfiatete, verduna, attandeo, cila, assido, terzo pieno, povera rornetta me, carire, e nassepe catorna, a primavera. La seconda poesia si intitola Sorur, Sorelle. Come stè più nera, d'ognore più nore più anuta, d'onuto più anuta e amutegna, i colori mastuta, che radisce. No, sora, c'era azzorra, sora mai, tu mi gavate un guerpeglietta voglia, Scerre come se scerra avrì l'uscita, qua nera acquaggia, piena di fracetta, luce, cascenne un bit, e vè partita.